Léif Leit, ech stinn haut hei, well ech verzweifelt sinn. Verzweifelt iwwert eis Gemeng an awer och iwwert déi zoustänneg Instanzen. Meng Fra an ech, mir musse schaffe goen, well mer anscheinend eng wichteg Roll an eiser Gesellschaft spillen. Awer eis Ëmwelt spillt warscheinlech keng wichteg Roll an der Gesellschaft. Wéi kënnt et anescht sinn, datt esou Zoustänn wéi déi heiten net behuewe ginn? Virun enger Woch hunn ech dem SIDEST, der Gemeng an dem Waasserwirtschaftsamt matgedeelt, datt et hei e Problem mam Kollekter gëtt. Am Zäitalter vun E-Mail misst et jo awer machbar sinn, an Zäit vun e puer Schaffdeeg op d'mannst eng Äntwert ze kréien. Ech gesinn hei net, datt iergendeppes soll geschitt sinn. Den Dreck ass nach ëmmer do, ofgepompelt ass näischt. An op Nofro, ech betounen op Nofro, hunn ech de Moie vum Buergermeeschter gesot kritt, ob ech net wisst, a wat fir engen Zäite mir giffe liewen, a si hätte keng Zäit nach dono ze kucken. Hallo, dat hei ass en dringenden Ëmweltproblem. Firwat kréien ech esou eng Äntwert? Et kann net sinn, et deet mer leed. Dëst neit Réckhaltebecken ass elo un e Kanal gebaut ginn, dee säit 25 Joer faul ass. Als Piechter vun der Fëscherei kann ech dozou nëmme soen, datt eng Katastroph hei fir d'Waasser virprogramméiert ass an ech verlaangen, datt déi Responsabel hiren Job maachen an hei esou séier wéi méiglech Neel mat Käpp maachen an och déi marod Kläranlag vun der Gemeng Biwer endlech an d'Rei setzen.